Ujian di puncak gunung. Koak dan Mao memulai perjalanan mereka menuju puncak gunung tertinggi. Di tengah perjalanan, mereka harus menghadapi berbagai rintangan dan ujian. Mereka harus melewati hutan lebat yang penuh dengan hewan buas, mendaki tebing curam yang berbahaya, dan menyeberangi sungai deras yang dingin. Namun, mereka tidak menyerah. Mereka saling membantu dan menyemangati satu sama lain. Akhirnya, mereka berhasil mencapai puncak gunung. Di sana, mereka menemukan ramuan ajaib yang mereka cari. Apakah ramuan ajaib itu benar-benar bisa mengalahkan penyihir jahat itu? Dan apa yang akan terjadi selanjutnya?